Jurista Sérgio Quintas iha opiniaun ne'ebé diferente ho konstitusionalista Alexandre kona-ba halakon pensaun mensál vitalísia. Antes ne'e, eis-deputadu Alexandre Corte-Real hateten atu halakon totál pensaun mensál vitalísia ne'ebé define iha Lei númeru 4/2023, loron 25 fulan Janeiru, segunda alterasaun Lei númeru 5/2004, loron 5 fulan Maiu, kona-ba estatutu deputadus, maibé nia parte husu Parlamentu Nasionál atu halakon mós artigu 24 iha alínea ida no rua iha Konstituisaun RDTL, tanba artigu ne'e mak sei proteje hela sidadaun sira ne'ebé benefisia husi pensaun mensál vitalísia, no halakon mós akórdaun tribunál nian. Maibé jurista Sérgio Quintas halo interpretasaun ne'ebé diferente. Agora, ema balu dehan katak tenke halo revizaun ba norma konstitusionál iha artigu 24, ne'e interpretasaun ida ke la loos. Tanba iha artigu 24 ne'e ko'alia kona-ba direitu no devér sidadaun nian. Sidadaun tomak, la'ós devér ba deputadu de'it. Artigu 24 ne'e mós la hakerek momoos kona-ba pensaun vitalísia. Ne'e mak tenke hatene. Ema balu interpreta, dehan katak lei, artigu 24 ne'e liga mós ba lei pensaun vitalísia. Ida-ne'e mak interpretasaun ida errada. Iha norma konstituisaun, Estadu nia objetivu fundamentál sira maka harii sosiedade ida ne'ebé hatuur iha justisa sosiál, hodi hakiak sidadaun sira-nia moris di'ak ba isin no klamar. Ne'e iha artigu 6, alínea E. Será que ohin loron populasaun Timor-Leste moris di'ak ona ka lae? Wainhira iha injustisa sosiál ne'e sei buras hela iha ita-nia sosiedade, maka lei pensaun vitalísia ne'e la refleta no la relevante ba realidade moris sidadaun nian. Ha'u-nia hanoin, na'in deputadu sira mak tenke iha korajen no aten-brani hodi ko'alia lia-loos ba ita-nia populasaun. Labele ita kahur rai-henek, rai-rahun, hodi soe ba ita-nia populasaun sira, hodi ita interpreta lei ne'e oin-oin, depois benefisia ba ita-nia an rasik. Konstitusionalista Alexander Corte-Real mós hateten, wainhira Parlamentu halakon pensaun mensál vitalísia, halakon mós akórdaun tribunál. Jurista Sérgio Quintas hateten, tribunál halo fiskalizasaun bazeia ba lei ne'ebé Parlamentu kria, tanba ne'e, wainhira halakon pensaun mensál vitalísia, tribunál sei bazeia ba ida-ne'e hodi halakon akórdaun tribunál nian. Akórdaun tribunál nian ne'ebé maka hasai iha 2017, akórdaun ida-ne'e ne'e bazeia ba lei númeru 7/2007, kona-ba lei pensaun vitalísia. Entaun, akórdaun ida-ne'e bazeia de'it ba lei númeru 7/2007. Mezmu ke tribunál fiskaliza lei sira ne'ebé Parlamentu, mas lei ne'e mós sira fiskaliza bazeia ba lei númeru 7/2007. Karik lei ruma mai mak dehan hamate pensaun vitalísia, entaun tribunál mós bazeia ba dehan lei ida-ne'e ne'e saida. Iha artigu 24 husi Konstituisaun RDTL iha alínea ida no rua hateten, limitasaun ba direitu, liberdade no garantia sei halo de'it tuir lei oan, atu bele fó protesaun ba direitu no interese konstitusionál ne'ebé hakerek iha lei inan. No alínea segundu katak, lei restritivu sira kona-ba direitu, liberdade no garantia sei iha duni karáter jerál no abstratu, labele habadak estensaun no nia asuntu prinsipál iha lei inan nia laran, no labele iha efeitu ba retroatividade. Akórdaun tribunál ne'e husi painel juís Tribunál Justisa, ne'ebé kompostu husi Guilhermino da Silva, Mariana Tércia Gusmão Pereira no Deolindo dos Santos, alega buat sira hanesan fornesimentu ba konjuntu direitu espesífiku sira ba eis-membru órgaun soberanu sira no eis-reprezentante sira, hamosu kestaun oioin kona-ba konstitusionalidade ne'ebé presiza klarifikasaun, liuliu konsidera objetivu sira ne'ebé hatuur iha lei ne'e rasik, ida rekoñesimentu ba servisu sira ne'ebé presta ona, no rua protesaun sosiál ne'ebé publika iha loron 30 fulan Marsu tinan 2017. Ekipa kobertura, GMN.